Nekk ad d-iniɣ amek kan. Win ikellxen yella yiwen kan. Ikellex akk i Leqbayel akken ma llan, ḥala yiwen ur s-ikellex ara. Ḥala Lewnis Ayt Mengellat. Ur yessaweḍ ara ad ikellex. Uma xedmen-t yakk, d aselway aqdim n le RCD. Ulac win ur yessexdem ara di temnaḍt-agi. D nekk, d Yidir, d wayeḍ, d icennayen, d inaẓuren, d ayen. Le seul, et je lui rends hommage, le seul ur yessexdem, i s-ifaqen di lweqt, d Lewnis Ayt Mengellat. Asmi yekker ad t-yessexdem, netta yekkat swaswa. Asmi iruḥ ad d-yawi Lewnis, i wakken ad t-yerr d axṣim n Ferḥat daxel ukabar, i wakken ma yeffeɣ-as wa ad yessexdem wa, Lewnis ur yelḥi ara. Ma ur s-telḥiḍ ara, ad k-d-yessufeɣ ddiɛaya. Yebda-yas-d tacmat i Lewnis, yerra-yas-tt s tezlit. Wigi yettṣeggimen ccna ɣer lǧiha-nneɣ ad ten-id-nernu. Ad sen-nini neddafaɛ ɣef teqbaylit akken ad teḥyu. Ad aɣ-d-ɛiwnen merra, kul yiwen ad d-yawi asefru. Mi newweḍ s ayen nebɣa, ṣṣut-nsen ar d at-nemḥu, ula d afrux di lexla ad t-nṣegged ma yecnu. Ça veut dire ad uɣalen des dictateurs pire ɣef wigi, mbeɛd ad s-yerr lewǧab Lewnis, ahya gma xas amel-iyi, ma d taqbaylit i nettnadi neɣ d akursi kan i nebɣa. Seg wass-n, ma iɛiwed yezzi ɣer yidis n Lewnis. Ma fehmeɣ-k-id akken iwata a Mass Bucta, tebɣiḍ ad d-tiniḍ dakken d Mass Saɛid Saɛdi, aselway aqdim ukabar n le RCD, i yebɣa ad yesmendeg ass n wass-a, neɣ ad d-isker ccwal di tmurt n Leqbayel. Tarbaɛt-agi ɣef la d-yettmeslay Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, d netta i yellan deffir. Netta ur yezmir ara ad iqabel imdanen, ur teddun ara, d ayen kksen laman deg-s, yessezwaray Ɛli Yeḥya i wakken ad d-yejmeɛ, netta ad d-yas d aneggaru. Ɛla ḥsab-ik, ahat akken nefk awal i yinebgawen nniḍen. Yezmer Saɛid Saɛdi ad ikellex i yiwen wergaz yecban Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, 95 iseggasen? Ikellex-as. Tanemmirt.